asyirku billah. Monresi, tapi engka tau panrita makkeda de ditali nomor. Iyaro 10 e pada bundarangi. Dessa kada kega pammula, kega pacappureng, pada-pada maneng. Wedding nomoro 10 menre lao nomoro 1. Asyirku billah. Mappaddua no ku Puang Allah Ta'ala. Iyami. Ranja-ranja mo yase rakyat. Yakini papole guna tola sukara ri lalenna Puang Allah Ta'ala tama. Mega je tau pabbetta. Magi wakkeda betta, laitagurungngi ko Puang Allah Ta'ala na lesse. Iya ko engka tau itagurung ko Puang Allah Ta'ala tuli lesse, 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 pasti Allah memperlihatkan. Biasa engka tau, mungkin biasa ada yang pernah mengalami. Bukkaki usaha, bangkrut, to minreng di, de nulle waja, to mala sidi, de si nulle waja. Kemudian buka usaha, masalah si, nakenna tu musibah ana'e, engka aga-aga ipajokka tassala topa. To lette lokko sanroe, to lette lokko milo paddoangeng. De najaji, dibaca paddoangeng tapi de najaji. To lette si lokko leangnge, makkeda buka usaha leangnge, tassala si. Dan sampai 5 tahun de na stabil. Nappa makkedaki ujian, itu keliru. Makkeda gurutta nennia ujian ko 5 taungngi, macala. Anakta 3 taung massikola ko SMP, siangesso iuji, patangesso. Ujian itu tidak lama. Iyana pada ko Nabi lagi uji. Nabi Ayub. Umma'na Nabitta iya masuk ko Puang Allah Ta'ala. Tapi ingerranni makkeda ko engka tau makkeda 7 taunna atau ditassala, engka jokko to 10 mupigau agaga, mupigau salah siddinna pole ko 10 e. Hindari yang 10. Nomor 1 asyirku billah. Iya ko engka ta mana nyalita makkokkoe. Takapesa memeng bettuanna taparessa-ressa nyalita. Detto garo gaga uyakini engka wedding papole guna. Mappamulai paramata. Mampu, ciccing, tapakanjaki. Nasaba aku memang solar. Iya dasarna pammulani. Sanro, hati-hati. Iya ko engka tau massarang 40 essona, 40 wenninna de ditarima paddoangeng loro sempajang. Tania sanro de ditarima, iki memang tolo, makkutana to mateppa. Bisa lima bisa betul di mana? Aja takkeda walo aku kayak masuk masa. Tania makkitu. Iya tu sanro matteppu-teppu, makanya ada tabib, ada dukun. Itu beda. Yo, ini ko bicara ini makkeda maneng sanro. To memang sanro to berarti tabib, bukan dukun. Kecuali matteppu, nah, itu jadi masalah. Jadi perlu tabedakan. Iya syirik e, Pak, mate ka lalenna. De iya to mappadua di, Pak, mappasiratu. Ya, matu makkeda. Biasa ka tau makkeda, oh, loi makkutana. Biasa kalau pondok e, Pak, makkutana, aga ya, Pak Ustaz, wedding, engka je masalah, engka je masalah sibawa. Maka memang ina kada wae, tenra ku je, de na wae, maksudnya, maka, apa susah masalah apa? Iya. Allah akan berikan solusi. Pokoknya memang masalah ini. Nasaba de nulle menjalani kehidupan yang jujur. Minta kepada Allah. Mega mopa yo misalnya kamu dia bantuka, engka mo ya mega dina, atau pengusaha perwadi ke sapu. Salah yang ni. Tapatama ya anak ko madrasah, maka ke ustaz anu puro salai. Saya kasih tahu, saya memang kasih tahu orang tua santri kalau mau masuk di pondok, mari kita pertama nak, maka wengka kita aku pasang nak, salai, lewat di rumahnya temu. Aku mati ya. Mestinya tatitip anak ko Puang Allah Ta'ala. Ya ko Puang Allah Ta'ala, iya paro ko pero bantu ustaz na palalo padisangannya. Puang Allah Ta'ala matu pagurena. Melalui itu, makanya kita pakai jadi paranya kata, engka mo sappona, engka mo murena. Salah ladai. Iya ko engka mopa iya rennuangeng makkoro patasala, de namarigaga engka pole ko tauwe, tapi mesti Puang Allah Ta'ala jo. Makanya itu Ibnu Athaillah mengatakan, iya ko engkai makhluk e, de namaro Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko engkai Puang Allah Ta'ala, mupade ko makhluk. Itu apa maknanya sebenarnya. Pak, mega tau makkeda engka muian, kalau di muka na bantu murid. Aja, mesti minta kepada Allah. Niga matoro dalle, magampang, tau macce, ko Terus terang, saya punya teman sangat cerdas, macca ladde. Nomi pole motoro'e, nastandari motoro'na, iyaro cappa'na standar e napuja natappa solla, kemudian dia duduk di standar dua, aga terjadi? Dia lupa ingatan dan lupa. Kembali nol. Padahal tau macca. Dan dia mau berangkat ke Belanda untuk menuntut ilmu S3. Dan dia lumpuh total. Hanya tidak cukup 1 menit, Allah mencabut ilmunya. Dan dia tidak ingat apa-apa. Bayangkan, ko Puang Allah Ta'ala ni cabut paddissengengnge cinampa. Jangan bangga. Maka hebat, ibarat kuasa ada masanya. Naujiwi Puang Allah Ta'ala. Waramparang, naujiwi Puang Allah Ta'ala. Tau kasiasi, de nengka natadde, tau kasiasi. Namo pekko bateta melo pasogi maneng tadi nulle. Magai, nasaba tau kasiasi ujianna tau sogi. Iya ko meki tama suruga tau sogi, perhatikan tau kasiasi. Iya ko meki tama suruga tau kasiasi, pakanjakiwi paddoangetta lao tau sogi. Doakan dia. Dan ini yang bilang, Pak. De terjadi. Paling kita jere pagalunge, de naduppase. Magai, tau sogi pada tau sogi, tadde tau kasiasi. De naddarustai oto napake. Apa yang terjadi? Makkedaki masija, cocok. Paddoangenna tau kasiasi de gaga. Iya biasa ko mabbuai asena tauwe, aga naseng tau kasiasi. Eh, Puang, mammagi-magi naduppai asena tauwe nengka to wedding yala, nasaba idi lo massappa okko. Tapi iya makkopa aga naseng tau kasiasi, manyameng nyawana tau sogi, de nillau doang. Dan itu doa orang yang teraniaya. Maega lasa bobba dan tidak akan pernah berhasil. Tidak pagalunge, tidak nasorora matu. Dan semakin banyak penyakit yang ada, magai, taddengi paddoangenna tau kasiasi. Dan ada hadis Nabi mengatakan, 400 ulama berdoa dan tujuh orang miskin, itu lebih didengar oleh Allah tujuh orang miskin daripada 400 alim ulama yang berdoa. Bayangkan itu. Perlu kita tinggal. Tau kasiasi, makanya Nabi mengatakan, iya ko coba minta kepada Allah, tapi yakin tidak punya anak, cari orang miskin, tujuh orang yang paling miskin, sedekahi dan engkau suruh dia berdoa kepada Allah. Ya. Makanya karena kita itu, karena di situ ada rahasia itu ya tuh. Dan berapa lama? Bukan satu kali, itu 40 hari. Sedekah di 40 hari. Bukan, makanya mega tau millau doang, Pak, esso Senin millau sepeda, esso Salasa millau oto, esso Rema millau motoro, esso Kamisi mastor malaikae. Kan kiro, esso Senin Nabi kita mappuasa karena hari kelahiran. Hari Kamis Nabi puasa karena pahala disetor dan doa dibawa oleh malaikat kepada Allah. Iya ko esso Kamisi nasetor di malaikae, esso Senin dia paddoangeng, Salasa dia, esso Rema dia terima kepada mereka, tau cita-cita ni. Aja mana mustor di paddoangeng. Iya. Makanya gurutta makkeda arba'ina yauman mania, 40 essona, 40 wenninna. Aja murubai paddoangeng, tetap istiqomah dalam doa. Minta ini. Karena itu lima kali dilapor oleh malaikat. Ma idi na camat e. Camat e na tau Pak Bupati na bawang. Iya ko engka camat esso Senin lapor kedai. Meka di millau, millau anu aspal, meka mau supaya bisa minggir. Sisenna bajanna kasi repa nasa, anu pale, oto. Ambulans. Sisenna bajanna si makkeda, anu pale. Makkeda, jamanna ka boleh itu. Kita gitu. Begitu juga sebenarnya. Makanya berdoa, taruh di mega paddoangeng, tetapi usahakan 40 hari tidak berubah. Saya baru-baru dapat SMS. Di sekedar pendidikan. 20 ni taung mancaji honorer, na de pernah tarakka. Engka mi masalah. Antara itu 10 kena jawab. Yang pertama 10.